Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W tym świętym czasie oczekiwania równajmy ścieżki naszego życia, by Pan nas zastał przygotowanych na swoje przyjście. Niech się obniżą wyniosłe szczyty, niech się doliny podniosą w górę, a wszelka droga podąża prosto do swego celu. Bo już się zbliża Zbawiciel świata, przynosząc światło zbłąkanym w mroku, a każdy człowiek zobaczy Słowo wcielone dla nas. A kiedy wróci na końcu czasów, by sądzić ludzi za ich uczynki, niech Jego łaska i miłosierdzie przeważą winy. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, i Twego Ojca z płomiennym duchem, niech będzie chwała przez wieczność całą Najświętszej Trójcy. Amen. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Z mego serca płynie piękne słowo. Pieśń moją śpiewam Królowi. Język mój jest jak rylec biegłego pisarza. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Przeto Bóg pobłogosławił Tobie na wieki. Przyparz do biodra swój miecz, mocarzu, chlubę Twoją i ozdobę. Wstąp szczęśliwie na rydwan w obronie wiary, prawa i ubogich, a Twoja prawica niech Ci wskaże wielkie czyny. Twe ostre strzały trafiają w serce wrogów króla. Ludy padają przed Tobą. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Miłujesz sprawiedliwość, wstrętne Ci bezprawie. Dlatego Bóg, Twój Bóg, namaścił Ciebie olejkiem radości hojniej niż równych Ci losem. Twe szaty pachną mirrą, kasją i aloesem. Z pałaców z kości słoniowej cieszy Cię dźwięk lutni. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Oto oblubieniec nadchodzi. Wyjdźcie mu na spotkanie. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Oto córa Tyru zbliża się z darami. Możni narodów szukają Twych względów. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do Ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie Twoi zajmą miejsce Twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Przez wszystkie pokolenia upamiętnię Twe imię. Dlatego na wieki sławić Cię będą narody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto oblubieniec nadchodzi. Wyjdźcie mu na spotkanie.
W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy Go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w Niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Jako Zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobieństwo do swego chwalebnego ciała, tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Oto nadchodzi Król, Pan świata. On zdejmie z nas jarzmo niewoli. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto nadchodzi Król, Pan świata. On zdejmie z nas jarzmo niewoli. Błagajmy Chrystusa Pana, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych, i wołajmy do Niego z ufnością. Przybądź, Panie Jezu. Panie, spraw, aby świat uznał Twoją sprawiedliwość, którą głoszą niebiosa. Niech Twoja chwała zamieszka na naszej ziemi. Przybądź, Panie Jezu. Ty dla nas przyjąłeś ludzkie słabości. Otocz wszystkich ludzi mocą Twego bóstwa. Przybądź, Panie Jezu. Przyjdź i oświeć blaskiem swojej nauki tych, którzy trwają pogrążeni w ciemnościach niewiedzy. Przybądź, Panie Jezu. Ty uniżyłeś samego siebie,
aby zgładzić naszą nieprawość. Obdarz nas nagrodą Twojej wiecznej chwały. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyjdziesz w chwale, aby świat osądzić. Prowadź naszych zmarłych do Królestwa Niebieskiego. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Niech nasze modlitwy wzniosą się do Ciebie, Boże, i wyjednają nam Twoją łaskę, abyśmy przez czystość serca przygotowali się na obchód tajemnicy wcielenia Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.